porque todo lo que es el Magdalena Medio es territorio de gente, territorio de encuentros y bueno, creo que ese es mi significado del río, la gente, carisma, tierra. El pescado es como nuestro alimento fundamental. El pescado es como la insignia del barranqueño. Cuando viene alguien de afuera, nosotros como que le decimos, lo invitamos al Paseo del Río a que te comas un buen pescado, que es como la carta de presentación de nosotros los barranqueños. El sabor ribereño, sabor de Río Magdalena, sabor riverense, como todos los ribereños, como todos los barranqueños. Esa sabrosura, hermano, que lleva uno en la sangre como afro que es. Ese sentir de esos tambores, ese sentir de esas gaitas, que la cumbia La Pollera Colorada es la que nos identifica y es nuestro patrimonio, man. Una belleza. ¿A qué le sabe? Oh, a mí me sabe a todo, a salsa, a todo. Arroz de pollo criollo, vea, listo. La vida de pescado. Déjeme ver la vida de pescado, ¿cómo es eso? Ya viene listica para destacar, para abrirla y... Aparte del calor, me siento bien aquí en Barranca. Barranca es lo mejor, Barranca es la tierra de progreso, de paz, de tranquilidad, de todo. Barranca es lo más hermoso. Barranca Bermeja me suena a temperatura, a calor, a una gran ciudad, una ciudad con mucha gente acogedora, amigable. Barranca, para mí que soy barranqueño, es lo máximo, ¿sí? Ojalá que hubiera fiesta permanente. Si nosotros nos encontráramos en fiesta permanente, siempre estuviéramos en paz. Barranca Bermeja me suena a música, a cultura, a poesía, a vallenato. Como decimos en la costa, al olor de la tierra, al olor de Corraleja. Eso nos sabe Barranca Bermeja. Una mamita, 7.000 pesos. Con ensalada agridulce. Boca Chico grande, magre, Boca Chico. Santander es pionero de la industria petrolera. Todo lo que quieran saber del petróleo está en Santander y está en el centro de Ecopetrol. Ministerio TIC